Арнянунал лымшор койку сямен «Мынам Удмуртие» телеканалын та вакытэ ӧтчасько Светӥос. Мон, Светлана Кибардина, ваньдылы верасько ӟырдыт салам. Мон, Светлана Белых, шумпотыса ӧтисько тӥледыз кунокуамы. Ӟечбуресь! Мон, Светлана Пикулева, оскытӥсько, милемын югыт гинэ ӧвӧл, шулдыр ортчытоды арнянуналдылэсь одӥг чассэ. Умоесь! Та час куспын асьмеос тодматскомы шаерысьтымы туж тунсыко адямиосын, вуыломы пӧртэм сэрегъёсаз. Оло кытчы но вуыломы, оло кин доры но вуттыломы. Крезьгуро тулкымъёс вылын лобаломы. 27-тӥ куартолэзе Россиысь библиотекаос нуналзэс, асьсэлэсь нуналзэс пусъё. Маин та герӟаськемын? Та нуналэ, ӵапак та нуналэ кылдӥз нырысетӥез вань калыклы, вань мылкыд карисьёслы усьтэм лыдӟиськонни, публичной лыдӟиськонни, со вал 1795-тӥ арын. Нимаськиз со библиотека нырысь Императорской, Россиысь императорской библиотека шуыса, нош собере луиз Россиысь йӧскалык библиотека. Та библиотека одӥгез тужгес узырез фондъёсызъя дуннеын лыдъяське. Нош асьмелэн йӧскалык библиотекамы куарпотонэ кык праздниксэ пусйиз. Библиотекалэсь нуналзэ сяна, со эшшо 95 ар тырмонзэ пусйиз на. Библиотека усьтӥськиз 15-тӥ куарпотонэ 1918-тӥ арын. Соку солэн фондаз 20 сюрс книга но газет-журналъёс вал. Кык нунал куспын усьтӥськем бераз ик 100 адями гожтӥськиз. Туннэ учконо ке, лыдӟисьёсыз пумтэм, нош фондаз библиотекалэн 2 миллионлэсь уно книгаос но документъёс. Та дыр ӵоже библиотека кызьы гинэ нимзэ ӧз вошъя, нуллӥз со Пушкинлэсь но, Ленинлэсь но нимъёссэс. Нош 1989-тӥ арын Россиысь библиотекаос пӧлысь нырысетӥез асьме библиотекамы йӧскалык, национальной статусэз басьтӥз. Туннэ нуналлы библиотека пӧртэм ужрадъёс нуэ лыдӟисьёсыныз. Тани мон но тӥледыз ӧтисько алигес ортчем ужрадазы. 27 числое, Россиысь библиотекаослэн нуналазы, Ижкарысь шор площадьын «Лыдӟисько ваньзэ» нимо тунсыко флешмоб радъяськиз. Лыдӟиськонниосысь ӧнерчиос урамъёсы книгаосын потӥзы но вань мылкыд карисьёслы соосты лыдӟыны дэмлазы. Бичетъёсын тодматскыны зорись куазь но ӧз люкеты. Ваем книгаос пӧлын яратон сярысь туала романъёс, детективъёс, анекдотъёсын бичетъёс но вужмисьтэм классика. Радъясьёслэн верамзыя, ужрад книгаез гажаны но лыдӟиськонэз яратыны дышетоз. Эшшо одӥг ужрад герӟаськемын библиотекаен. Со сярысь Надежда Николаева. Тодмо журналист но гожъяськись Владимир Михайлов табере ачиз сярысь интернетысь лыдӟыны быгатэ. Туала удмурт гожъяськисьёс электрон энциклопедиын со сярысь но гожтэмын. Мыным аслым но со кулэ мукет писательёслэсь творчествоез тодон понна. Тазьы пумиськылӥськом, вераськиськом. Мон тодӥсько кадь тросэз сярысь. Ачим литература удысын ужасько бере, радиоын со темаез нуисько бере. Но котькуд произведенизэс лыдӟыса но уг вуттӥськы, яке со книгазы мон кие уг вуы, яке газет-журналэз учкыса ӧй вутты. Собере учкид ке но, куддыр кулэ цитировать карыны кыӵе ке интыоссэ. Татысь мон басьтыны быгатӥсько ини. Туала удмурт гожъяськисьёс энциклопедия ӟуч но удмурт кылын дасямын. Татын 39 туала авторъёслэн улон сюрессы сярысь гожтэмын. Нимысьтыз поттэм книгаосын но журналъёсын печатласькем ужъёссы пыртэмын. Со сяна, пусйымон соиз но: энциклопедиысь котькуд авторлэсь ас куараеныз лыдӟем произведениосты шедьтыны луэ. Ну, со туж кулэ луись юрттэт луоз школаослы, студентъёслы, библиотекаын ужасьёслы. Малы ке шуоно, отын огазеямын писательёслэн вань библиографической материалъёссы. Соин ик со туж каньыл луоз ваньзэ шедьтыны гожъяськисьёс сярысь. Выль энциклопедия йӧскалык библиотекалэн сайтаз вань ини. Нош матысь дыре сое диск вылэ гожтозы, но элькунысьтымы котькуд школае ыстозы. Та электрон справочник сярысь мургес тодон понна но йӧскалык библиотекалэн туала ужан амалъёсыз сярысь пыр-почгес тодон вылысь студиямы татчы ӧтимы туннэ шаертодонъя но финн-угор литературая ёзэтлэсь кивалтӥсьсэ Татьяна Васильевна Николаеваез. Ӟечбуресь, Татьяна. Ӟечбуресь. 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 Туала библиотека туала уз лу, тунсыко уз лу лыдӟись понна, туала улонлэн куронъёсызъя ӧз вамышъя ке. Соин ик валамон, тани электрон амалэ выжтэмъёсты, книгаосты троссэ тӥ интернетэ но пыртэмын ни ведь. Электрон амалэ выжтэмын. Ну вот, тунсыко кадь-а, тросгес лыдӟисьёс тунсыкъяськыны кутскизы-а со амалэз уже кутэмды дырысен? Шараяло лыдпусъёсыз. Милям вань ужмы лыдъяське, чотаське, кӧня лыдӟись лыктэ, кӧня лыдӟись выльысен гожтӥське, кӧня ми книга сётӥм ар понна. Кылем ар понна 457 сюрс библиотекаез пырисьёс пӧлысь 16 сюрсэз улэп адямиос. Кудъёсыз библиотекае Кудъёсыз асьсэос лыктӥзы пыдынызы. Пыдынызы библиотекае пыразы. Соосыз кулэм-а, мар-а шуыса. Мукетъёсыз, мукет лыдыз, ваньмыз со компьютер пыр сайтамы пырамъёс. Трос, тросэзгес соос пӧлысь. Шонер. 16 но кӧня ке, шуом, отын. Туж ӧжытэз асьсэос пыдын лыкто. Соос лыдӟисько, кыӵе ке мукет информациен тунсыкъясько, малы ке шуоно, милям книгаос гинэ поттэмын ӧвӧл, милям отын блогъёс но нуисько, кытын ке асьме библиотекарьёс ик статьяос гожъяло. Лыдӟиськонъя, книгаосъя, кыӵе ке ортчем ужрадъёсъя, милям ужрадъёсъя. Соин ваньмыз та книга лыдӟисьёс гинэ ӧвӧл. Яке библиотекарьёслы юан сётыны луоно. Вань сыӵе, кылем арын милям Герман Ходыревъя конкурс ялэмын вал. Собере туала лыдӟисьёсмы туж, оказывается, бере уг кылё, соос со юанъёслы ик, юанъёссэс ик сёто милям библиотекарьёслы. Кинъёс онлайн тань тазьы юанъёс басьто. Соин шуисько, ми со юанъёсыз малпаса поттӥськом, соос со юанъёсыз ик библиотекарьлы берен берыкто. Кызьы меда та юанлы валэктон сётоно? Со собере утча ни валэктонзэ. Библиотекарь юрттыны кулэ шедьтыны со валэктонэз. Ну, а сыӵе куронъёс пуктэмын-а, мар-а, библиотекарьёс азе? Милям вань сыӵе виртуальная справочная служба шуиське со. Лыдӟиськись быгатэ вазиськыны котькуд юанэн. Кыӵе арын потэмын книга, кыӵе солэн валтӥсь геройёсыз, кыӵе авторез, кыӵе выходной данныйёсыз. Ну, мыным потэ, тани тӥни та юанъёсын ӵемгес вазисько студентъёс яке наука бордын ужасьёс. Нош библиотека усьтӥськиз 1918-тӥ арын ужасьёс но служащийёс понна шуыса. Шонер. Вазисько-а туннэ ужасьёс но служащийёс асьсэлэн библиотеказы? Туннэ со категория ӧжытгес вазиське, малы ке шуоно, азьвыл библиотека сӥземын вал, ужрадъёсыз солэн, фондъёсыз калыклэн образованиез вылӥгес мед ӝутӥськоз шуыса. Малы ке шуоно, ваньзылэн дышетскемзы ӧй вал, соин библиотекалэн ужез, ужрадъёсыз, ваньмыз ӝутыны кулэ вал образованиез. Югдытон. Югдытонэз нуыны. Туннэ нуналлы адямиос югдытон ужпумъёсын, кызьы шуод али, визьмаськемын ваньзы. Мултэссэ но куд-ог дыръя. Ясли садысен ик, ваньзы тодо, кытчы мышкаез пуктоно, кытчы кнопказэ зӥбоно, кызьы компьютерез лэзёно. Соин туала пиналъёслы телефон кулэ ӧвӧл, кудӥз жингыртыны гинэ быгатэ. Соослы кулэ музыкаез но, шудонъёсыз но, эшшо маиз ке но, интернет но. Соин библиотекалэн сьӧразы уиське шуыны луоз. Созэ но, тазэ но малпаськом, ӧжыт ке но, котыр-котыр сюресъёстӥ ке но лыдӟиськон борды кысконо. Соин берытскыса со туала гожъяськисьёс, удмурт гожъяськисьёс сярысь справочникмы борды вераны быгатӥськом, отчы пыремын соослэн биографизы, соослэн фотооссы, соослэн библиографизы. Библиографизы туж тунсыко, интерактивной ссылкаосын. Если со произведениоссы, со книгаоссы милям оцифровка амалэн поттэмын ини интернетэ, со ӧжыт мукет буёлэн, лызалэс буёлэн, со быдэсак отчы, шуом, мышкаен зӥбыса, быдэсак текстэз потыны быгатэ. Милям электрон библиотекаын. Соин одӥг дискез басьтыса, одӥг справочникез басьтыса, быгатӥськоды кызьы ке биографиеныз тодматскыны, озьы ик фотооссэ учкыны, озьы ик быдэсак книгаосынызы тодматскыны. Нош мыным, шуом, быдэсак книга кулэ ӧвӧл, а кыӵе ке люкетъёсыз гинэ кулэ. Тӥледлы озьы кулэ. Ну, шуом. Лыдӟыны. Озьы быгатӥськоды компьютерын учкыны. Куд-ог страницаоссэ, бамъёссэ. Эн лыдӟе быдэссэ. А мон малпасько вал, мон шуо: компьютер, компьютер, сёт мыным тӥни со люкетысь, тӥни, ой, со книгаысь таӵе люкетсэ. Ӧжыт утчано луоз. Воксё катез ӧвӧл ни, аслыз бугыръяськыны. Ӧжыт утчаськоно луоз. Нош зэмзэ верано ке, тани кыӵегес литератураен, шуом, тунсыкъясько туннэ библиотекае лыктӥсьёс? Со научной библиотека, дышетскон кыӵе ке библиотека, шуом, о ведь, чеберлыко литература. Ми азьвыл ик нимаськиськом вал научной библиотека, соин туннэ нуналлы но милям кулэяськисьёсмы, лыдӟиськисьёсмы со УдГУысь студентъёс шуыны луоз. Быдэсак. Луыло мукет институтъёсысь но студентъёс, кызьы шуом, техникая яке тазалыкез утёнъя литератураен тунсыкъяськисьёс но, соослэн асьсэлэн библиотекаоссы вань. Куд-ог дыръя, куке соос материал уг шедьто, соос вазисько милемлы. Но али ми Удмурт ульчаын пукиськом бере, интыяськемын бере, УдГУлы туж матын, туннэ нуналлы туж трос ветло УдГУ но котырысьтымы школаос. Ну вот али сӥзьыл соослэн выль библиотеказы усьтӥськоз ни, тӥляд бадӟым, бадӟым. Ми малпаськом, соос милемыз уз вунэтэ шуыса. Малы ке шуоно, милям ӧжыт пӧртэмгес фондъёсмы. Азьвыл ик студентъёс верало вал, тӥляд вужез трос. Вуж книгаос. Университетын тросгес выльёсыз. Вужгес книгаос котьку но кулэ, диплом но, курсовой но гожъяку. Соин соос котьку шуо вал: ми тӥ доры лыктӥськом вуж книгаос понна. Соин милям туннэ, кызьы шуод ай, ми нырысетӥ ужпуммы со книгаосыз ваньзэ утьыны. Утёно. Нош шаертодонъя тани ёзэтлэн уженыз егитъёс тунсыкъясько-а? Туж ӵем. Али уката школаосын шаертодонъя урокъёс нуисько. Кыӵе ке вожвылъяськонъёс ялӥсько. Соин соос туж мылокыдо пырисько. Уката али электрон амалэн ялэм конкурсъёсы, кытын ке кулэ компьютерен гинэ ответъёссэ пусйыны, собере электрон гожтэтэз ыстыны. Почтае но бызьылоно ӧвӧл, конверт но утчано ӧвӧл. Сое ваньзэ пусйид, лэзид. Туж трос пыриськисьёс. Ну, а кытысь сыре тани, шуом, ярам, тӥляд вуж фондъёсты, а выль фонд кызьы тӥ кариськоды шаертодонъя, шуом, сокем трос книгаос но уг пото али туннэ нуналлы? Туннэ нуналлы уг ке но пото, ми тыршиськом котькуд адямилэсь, кин книга поттӥз, курыны, шедьтыны, малы ке шуоно, библиотекае ке ӧз вуы, со книгаос, пичи тиражен потэм книгаос, кыӵе ке, кызьы шуом али, узкий круг. Ӧжыт лыдӟисьёс. Курыны, кузьманы куриськоды-а, мар-а? Яке кузьманы куриськом. Басьтыны котькуд дыръя луонлыкъёсмы уг луо, малы ке шуоно, милям республиканский, кызьы шуод али, государстволэн бюджетэз туж трос коньдонэн уг узырмыты милемыз. Соин ми кузьманы но куриськом одӥгзэ яке кыксэ экземплярзэ, хоть со быдӟазэ ке но. Нош сыӵе куронъёс ӧвӧл-а, тани, кылсярысь, «Удмуртия» издательствоын соку закон вань, кудӥзъя милемлы кулэ одӥг обязательно экземпляр сётыны. Издательствое сое быдэсто. Но туала арын вань сыӵе, кызьы шуод али, экономика амалъёс, кытын ке адями быдэс тиражзэ тырыса, коньдон тырыса со тираж понна, ачиз быгатэ сое вӧлмытыны. Кытчы солэн мылыз потэ вӧлмытыны. Со быгатэ сётытэк но библиотека. Быгатэ сётытэк. Ну, тани шуом, уг ке сюлмаськы аслаз историе кылёнэз сярысь. Мон малпасько вал, тани повар, со вань сиёнэз сиыны кулэ, а библиотекарь вань книгаосты лыдӟыны кулэ. Кулэ, дыр, мон сое котьку но озьы малпасько вал азьвыл, библиотекаын лыдӟиськыса гинэ пуко шуса. Жаляса верасько, туннэ нуналлы газетэз но лыдӟыса уг вуттӥськы. Если книгаез гуртам нуыса дыр шедьтӥ ке, яке сюрес вылысен, кызьы Москваосын остановкаысен остановкае, тазьы сыло, озьы ик вуттӥськод ке, шедьтӥськод лыдӟыны. Но тыршиськод кӧня ке пуштроссэ ке но учкыны, малы ке шуоно, лыдӟись тунсыкъяське, солы али ик кулэ. Студентлы уката ик. Со туннэ лыктӥз, солэн ӵуказе диплом ини. Вае но поттэ. А эшшо мынам туж тодэме потэ, тани выль авторъёс вань, тани премиос но, литература премиос сётъяло. Кыӵе ке но, ну, со сярысь ваньмыз уг тодо. Малы ке шуоно, озьы ик тӥ сямен ик лыдӟиськыны вутто кытын ке но троллейбусын, трамвайын, транспортын. Но тодэмзы потэ, мар дуннеын лэсьтӥське, мае лыдӟо калыкъёс. Тӥ сыӵе уж нуиськоды-а, кызьы ке но валэктон уж? Милям, тани вылез таиз, таиз, таиз потӥз. Ӟуч литературая отделысь ужасьёс нуо блог, нимаське со «Литературный кофе». Отын соослэн ӵемысь сыӵе статьяоссы асьсэос гожъяло, кыӵе ке литературной премия кылдэм сярысь, кыӵе ке литературной премиялэн лауреатъёсыз сярысь. Ӵемысьгес пырало милям сайтамы, милям сайтамы туж трос луонлыкъёс тодыны туж пӧртэм иворъёсыз. Мае лыдӟоно вылэм? Мае лыдӟоно, ма тунсыко туннэ нуналлы, мае мукет адямиос лыдӟо. А марым-а, ачид яратӥськод-а шаертодонъя, финн-угор литератураез лыдӟыны яке классикаез, туала литератураез, ӟуч литератураез яратӥськод-а? Мон пӧртэмзэ лыдӟыны яратӥсько. Кудӥз обложкаеныз, кудӥныз зӧкталэныз яке сюбегеныз тӥни со каре тунсыкъяськытэ, выль партия лыктэ но, тани тае шуисько, дыръя лыдъямын, тани та мында дыр куспын лыдъяны но, чотаны но, ӝажы вылэ пуктыны. Кутскиськод учкыны, мар пуштросаз, кытын поттӥллям, кин гожтэм, кин юрттэм, быдэсак выйиськод. Озьы библиотекалэн быдэс ужез но ӝегасагес мынэ дыр, о. Ӝегатӥськом ӧжыт. Библиотекарьёс книгае выйылэмен. Шаертодонъя выль книгаос сярысь ми тоже гожъяськом блогамы, нимаське со «Край удмуртский», соин шаертодонъя потэм книгаос сярысь но тодыны луэ милям сайтамы. А марым, улэп книгаез гожтыны луоз-а со сайтэн? Кинлы кызьы шуод. Тани туала пинал адямиослы, наверное, дыртыса улонамы капчигес лыдӟыны либо электрон вариантсэ, малы ке шуоно, али ваньмызлэн электронной книгаез вань, планшетъёссы вань. Мыным капчигес лыдӟыны бумага книгаез. Шунытгес но. Шунытгес но, синлы но кызьы ке но со лякытгес, умойгес. Компьютер книгаысь валаса уд вуттӥськы, страница кошке, кошке, кошке. Адями кадь. О ведь? Солэн аслаз улонэз вань. Кусыпъёсыд кыӵе ке но со книгаен кылдо. Ӝажы вылысь учкиськод книгаез, о, кыӵе со уже, кызьы шуод али, кесяськемын но, ларгамын но, туж ӵем басьяллям. Маиз ке понна дунъяллям. Нош выль книгаез учкиськод, кутылӥллямтэ, маиз ке сюлмаз лякиськымтэ, либо ужасьёс быгатӥллямтэ сое лыдӟись дыр вуттыны. Либо лыдӟисьёс сое электрон амалэн лыдӟиллям. Лыдӟизы. Туала вакытэ озьы но луыны быгатэ. Мар, туж бадӟым тау луэ, малпасько, та учкемзы бере тросгес библиотекады пырасьёс луозы, лыдӟисьёс луозы, тросгес киязы улэп книгаез кутылозы. Возьмалом ваньзэс. Тау луэ лыктэмдылы. Тау. Туж бадӟым тау. Тонэн пумиськыкум нырысетӥ шеды мон. Тонэн пумиськыкум нырысетӥ малпамон. Куке но ярато, ярато шуыса, тонтэк мыным улон но чик уз лу шуыса. Куке но ярато, ярато. нунал сётэ выль улон адямилы. Статистикаез учконо ке, нылъёс, нуналаз дунне вылын 365 сюрс вож нуны вордӥське вылэм. Арын нунал мында. Тани али мон вераськисько. Сюрссэ вератэк. И кытын ке но сэрегъёсаз, дунне сэрегын, ва шуса черектӥсь адями вань ини. Нош адямилэн котьку тужгес но шулдыр шудо вакытэз со чапак пичи дыр. Валай мон, марлы тон пичи дыр сярысь вераськонэз мытӥськод. Инвожо толэзез асьмеос кутскимы нылпиослы сӥзем праздникен, 1-тӥ инвожое пусйиськомы нылпиосты утёнъя калык куспо нуналэз. Марлэсь утёно нылпиез? Мон малпасько, та праздникез кӧня пусйиськом, сомында ар ӵоже ик малпаськиськом. Мынам пие алигес юаз, со тодэ, соослы праздникъёс радъялляло ук та нуналэ. Мама, нош марлэсь утё пиналъёсты шуыса? Малы та нуналэ пиналъёсты? А вот марлэсь утё, Светлана, пиналъёсты? Марлэсь утё? Марлэсь утёнъя нунал. Мон кызьы валэктӥ, шуисько-а? Мон валэктӥ, вань пиналъёслэн но бадӟымъёслэн кадь вань асьсэлэн эрикрадъёссы. Правооссы. Правооссы, асьсэлэсь малпанзэс вераны, шудо луыны, тазалыко луыны. Вот со правооссы сярысь тодазы вайытон понна та нунал кулэ. Бадӟымъёслы ик. А верад-а, мон тонэ чапки ке, тон, пие, быгатӥськод милицие мыныса, яке полицие туннэ. Соос школаын мед вералозы. Чагиськыны. А эшшо мон верай, нылпиосты шумпоттон понна. Праздникъёсты яратӥськод? Яратӥськод. Вот та нуналъёс туж трос праздникъёс луо, шуи мон. Котькытын. Вот утёнъя сярысь, утёнъя кыл борды тани мертӥськоно ке, зэмзэ но, вот туала вакытэ мыным потэ, мыным со уг кельшы. Куке асьмелэн иворъёсты вӧлмытон ёзъёсын, зэмзэ но, нылпиосты утён сярысь асьмеос ӵемгес вераськиськом, соослэн шудзы сярысь вераськем интые. Отын но, татын но, ну, мар ке но пиналъёсын секыт югдуръёс кылдыло. Соосын кин ке но урод адямиос, мар ке но урод ужъёс но лэсьто ведь. Соиз понна мыным потэ, мултэс со. Мултэс. Трос кышкатӥськом, кышкатӥськом, кышкатӥськом. И собере малпаськом, чиган лушкалоз. Утьыны, утьыны, утьыны. Соин ик сэре юало: мар со наркотик, марлы солэсь кышкано, мар со уродэз сярысь юало. Ну, сое тодыны кулэ дыр, о ведь, чотын, ну, со гинэ луыны кулэ ӧвӧл ук, о, умойзэ ум возьматӥське ук озьы. Уродэз сярысь кышкатӥськом, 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 тазьы но луыны быгатэ, луыны шуыса ум вераське. Мынам тодэме потӥз. Тодо-а пиналъёс асьсэос катрадлыксэс, малэсь соосты зэмзэ но утьыны кулэ. И озьы ик вазиськи куд-ог анай-атайёслы, тодо-а соос, кызьы но мар муген утьыны кулэ пиналъёссэс шуыса. Быдэ вумдэ пинал — со пинал, кудӥзлы 18 арес тырмемын ӧвӧл на. Котькудӥз таӵе пиналлэн вань катэн утиськись эрикрадъёсыз. Европаын но Америкаын быдэ вуымтэ пиналлэн эрикрадъёсыз сак эскерисько. Пичильтык янгышам понна гинэ но кема дырлы пытсэт сьӧры шедьыны луэ. Россиын югдур огсыр возиське. Тросэз тодо пиналлэн эрикрадъёсыз сярысь, но со эрикрадъёс нуналлы быдэ тӥясько. Тӥясько пиналлы юрттон вылысь ик. Мынам куинь пиналы. Ну вот тазьы пиналъёслэн калык куспо нуналзы азьын мон верасько, мон куиньзэс ик вал сыӵе дыръёс, чапкылӥ но дыр, сыӵе ӝотырес куаретӥ но дыр мон соосты, но мон, малы ке шуоно, соосты яратыса будэтӥсько, мон соос понна туж сюлэмшугъяськисько. Йыртӥзы гинэ, йырситӥзы гинэ малляса улӥд ке, мон малпасько, номыр но уз пӧрмы дыр. Зэм но, мукет сямен уг луы, уз но луы асьме странаын. Пиналлы туннэ эрикрадъёсызъя улыны луонлык кылдытӥд ке, со чылкак вунэтоз дышетскон, анай-атаез гажан но соослы юрттон сярысь, со кутскоз ассэ гинэ тодыны. Право, мед валалозы нылпиос, со ӧвӧл вседозволенность. Право — со свобода. Свобода выбора. Выбор со лэсьтэ ке, со ответственность ас вылаз басьтэ шуыса. И чем больше солэн правоез, свободаез, сомында ик солэн обязанностьёсыз, сомында ик солэн ответственностез со вылэ пуксе. Пиналъёс туннэ асьсэос но тросэз тодо эрикрадъёссы сярысь. Туж шер учыръёс, куке семьяын анай-атайёс но пиналъёс вискын кылдэм валамтэос сэрттӥсько-пертчисько эрикрадъёсты гинэ чакласа. Ма асьсэос пиналъёс но чылкак пумит эрикрадъёсъя гинэ улыны. Мон туж умой, туж яратӥсько асьсэлэсьтым анай-атайёсме, соин ик мон сыӵе право качать, шуом, право качать тӥськы. Мыным мар шуо соос лэсьтыны, сое ик лэсьтӥсько. Мон тодӥсько, анай-атайёсы мыным номыр но уродзэ ноку уз сӥзелэ шуыса. Соос лэсьто озьы, мед мыным умой гинэ луоз шуыса, мон сое валасько туж умой. Мон аслэсьтым правоосме тодӥсько, малы ке шуоно, пятӥ классысен ми соосты ортчиськом обществознание урокъёсын, а нырысь ик со мынам правое вань улыны. Сое мон котькуд нунал улонэ пыӵатӥсько. Озьы ик мынам правое вань шара аслэсьтым малпанъёсме вераны. Сое мон озьы котькуд нунал пыӵатӥсько улонэ. Пиналлэсь эрикрадъёссэ утёно. Тае ваньзы валало, тыршо утьыны. Но семья куспын эрикрадъёсъя гинэ улыны кутскиськод ке, семьялэн лулпушыз ыше. Та эрикрадъёсты кутыны кулэ со учыръёсы гинэ, ку зэмзэ но семьяын пиналлы кышкытлык вайыны быгатозы. Но вунэтоно ӧвӧл юаны пиналлэсь но, со соглаш-а ачиз. Уго тросаз учыръёсын семьяын югдур секыт ке но, пиналлы умойгес анаез вӧзын. Котькыӵе со мед луоз, со анай. Мар ук бен, пие, мар ук, пичие, мар тонэн луиз, ма йӧтӥз, кин тонэ исаз, умдэ кин талаз, кин тонэ, пие, сайкатӥз. Шат пиньыд висем, я сюад куасьме, я кӧтыд сюлмо, пиоке. Я бен чалмытскы, я бен буйгатскы, мон тонэн татын мусоке. Эн гинэ бӧрды, ялан тон эн гинэ бӧрды, бур карен бӧрды, пичие мынам. Чепылен кары, мусое вазь тон эн кары, пилиськись лулме, сюлэме. Синьдэ кынь али, умме усь али, кӧл ни изи ни зарни бугорен. Тон эн курдатскы, тон эн кышкатскы, мон тонэ утё гыдыке. Бурдъёсы вылам мон тонэ пукто, быдэс уй тонэ ветло. Вань кышкемандэ, вань куректондэ, сьӧд уйвӧтъёстэ улляло. Эн гинэ бӧрды, ялан тон эн гинэ бӧрды, бур карен бӧрды, пичие мынам. Чепылен кары, мусое вазь тон эн кары, пилиськись лулме, сюлэме. Вай мон чуп каро, вай мон кӧс каро тынэсьтыд чагыр мусо синъёстэ. Вай мон вешало, вай мон ӟыгырто, чупало тонэ, мусое. Передачамылэн таиз люкетэз сӥземын сиён-юон пӧран ужпумъёслы. Луэ-а пӧраны удмурт сиён-юонэз туала технологиосты кутыса? Кӧня пӧртэм табань, перепеч пыжыны луэ? Со сярысь вераськон понна ми студиямы туннэ ӧтимы Надежда Николаевна Петроваез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Надежда Николаевна. Надежда Николаевна, сиён-юон пӧраны дышетонъя лицейысь мастер. Озьы-а? Озьы. Надежда Николаевна, тани удмурт сиён-юон пӧран сярысь вераськиськом ке, ведь, ну, сокем ик узыр, оло, уд но шу асьмелэсь кухнямес. Оло, асьмеос сокем ум тодӥське сое, о ведь. Вань-а тунсык-, дыр тӥ. Вань-а тунсыкъяськисьёс удмурт сиён-юонэн туннэ? Туж вань. Вань, о. Кунгож сьӧрысь но даже туж интересовать каро асьмелэн кухнянымы. Со сыӵе интересной асьмелэн. Маин со висъяське? Со висъяське. Со лечебный но вообще-то. Асьмелэн ведь ӧвӧл сиёнамы сыӵе кыл жаритькон. Али со вредно шуо. Со, это самое. Вот, пожалуйста, со диетическое. О, да. Вот со диетическое ини. Со сярысь умой туж. А собере асьмелэн туж бадӟым дань нюлэсъёсысь ук, это самое. Со, это самое. Витаминъёсын, витаминъёсын, турынъёсын, турынъёсты сиён пӧлы тырыса, тани, это самое, учкелэ, тани, марымзэ малпаськыса, о. Мон трос пуки вашкала кухня изучать-са, о. И отын лыдъясько, это самое, самый начар семьяын кык ке но муш муртозы вал, о. Со сакырысь вообще, значит, чечыен сиськизы, со тоже здоровая пища. И вот, а со чечыен сӥль но можно пыжыны. Со, чечыен, чечыен, чечыен. Вот, маллялэ, это самое, например, кунян сӥлез. Чечыен, сылал понны, ну, кусокезъя. Бадӟым кусок, тани 2 кило ке луиз, бадӟым кусок. Солы на ньыль пуньы чечы кулэ. Малляно сое чечыен? Прямо чечыен малляно. Сэре отвар лэсьтоно. Ну, чай-а, мар-а шуод, это самое, отвар мяталэсь. Соин лэсьтӥськод, со мята пушкын ещё возиськод на со сӥлез полчаса. Асьмеос шашлык возиськом, оло кытын но, о. И никакой вот со уксусъёс, лимонъёс кулэ ӧвӧл. Асьмелэн куддыръя лимон вань. Со чырс эмезьмы вань. Да коть кыӵе но ягодаосмы кыӵе ке вань, соосты, это самое, чырсъёсыз. Пожалуйста, соосты. Никакой кислота асьмелэн ваньмыз вань. Кыӵе ке гинэ турын вань, турымы вань асьме дорын, о, со чисто полезный. И со турын пӧлын сӥлез возьса, сэре пыжыны. Просто пыжыны. Можно турын пушкын прямо фольге понса. Со пыӵа. Да, ми весяк пӧраськом соосты, это самое. Ну, пӧраськом конкурсъёсты, пиналъёсты дышетском. Дорады? Дорам, конечно. Мынам кружок вал азьло, ну-ка, вал удмуртской кухниез. И соин со кухниез неинтересно пиналъёс, это самое, тодмооссэ ини пӧраны. И фольклоръя, это самое, сое поттӥськом вал, это самое. Ну, али переписько дыр ини, мар-а, трос, ну, сыӵе ӧвӧл ни трос, мон сыӵе не загорелась ини, всё. Всё прошло, но вот азьло туж, ну, лет 5-10 назад вот сыӵе. Мылокыдо басьтӥськиськоды вал, калык кухняысь мае ке но пӧрано. И вот со нылъёсы, вот, пиналъёсы мынам, кинэн монэн ужазы, али жингырто и шуо. Вот ваньзэ, мар тодон-валан кулэ вал соослы удмурт сямъёс сярысь. Вот мон дорысь басьтӥзы. А, ну, конечно, со яра верамзы, но, наверно, мон малпасько. Вот сое азьланьтӥсь нокин но ӧвӧл ни мынам, мон кошки ке али, мон али пенсиын ини, кошки ке ини, и нокин но, наверно, уз азьланьты. А малы, уг тунсыкъяськы-а? Но ӧвӧл сыӵе, тани, асьмелэн вот сямы сыӵе вань ук, вот удмуртъёслэн сямы, малы возьдаськиськом ук асьмедэс поттыны. Мон вот данъяськыны кутски асэным, ас калыкеным, наверно, 30 арескысен. Отчы мон уг но валаськы вал. Кин мон, мар мон, а вот дышетыны кутски, и соку малпаськисько, нош малы ӟучсэ тани данъяськиськом, о, мукет кухняосын. А мон, например, али туж данъяськисько асьме кухнямы, со сыӵе узыр, изучитьтэмын ӧвӧл на. Надежда Николаевна, асьтэос кызьы тӥни со, тани со сӥлез пыжемез ик шедьтӥды, кытысь утчаськыса ветлӥды? Пересь нэнэ выре вал сыӵе. Мынам сыӵе, видать, отысь кыдёкысь потэмын ини. Выжыез, выжы, да, выжыез сыӵе, наверное. Ну, тани шуиськоды, узыр кухнямы, а со калыке поттэмын ӧвӧл. А малы асьмелэн тани тӥляд кужымдыя ик, шуом, тыршемдыя, малы сое кыӵе ке нимысьтыз сиськонни ӧм пӧрмытэ меда? Малы со асьмелэн бренд ӧвӧл сыӵе, удмурт кухня? Оло кытын вот удмурт сиён, калык сиён шуыса поттало, конкурсъёсы пыртэмо ведь. Конкурсын. Нош утчаны кутскиськод ке сиськоннин, вот только конкурсын гинэ. Вот малы? Малы мон уг валаськы, малы шуо. Тани кӧня пиналъёс но потӥзы ини. Кык ученике ветлэ дорам, али ке но весь ветло на. Соос, ну, соос тоже тани куноосты пумитаны гинэ лыкто. Тани куноос кытысь ке кунгож сьӧрысь вуо ке, соослы кыӵе ке но сыӵе блюдо кулэ шедьтыны. И соос мон доры жингырто или лыкто, ми пуком, вспоминатьтӥськом, ӧжыт вильдытӥськом, али сиён-юон туж трос ук выльдӥз на. Экзотика сямен гинэ учкиськом, кутӥськом, возьматъяськом оло ке но. Самый распространённый, например, это самое, перепеч, табань учкиськом, а дальше здесь сӥльлэсь копак ум учкылы ке. Вот, и шуиськом, мукет номыре но ум тодӥське бере, номыр но ӧвӧл ужаськом. Украинъёс борщенызы гинэ кыӵе данъясько ведь, украин борщ, шуом. Ну, пельнянен данъяськиськом асьмеос. Пельнянен, ну, пельнянь, перепечен данъяськиськом асьмеос больше, это перепечен. И, например, мынам воже потэ, например, перепеч, шуом, ваньмыз пӧраны быгато. Ӟуч-а, бигер-а, ваньмыз бигер. Кытын но, шуисько, пӧраськод, ну, кытын но пыжиськоды? Духовка. Ну, мар со перепеч? Ай, духовкаын гинэ ӧвӧл, чекай, даже если ӟуч сямен, это самое, переводить кароно ке перепечез, перед печкой. Перепеч. Шашлыкез асьмеос, это самое, всё равно сковородка вылын, таба вылын жарить ке. Ну, сэре кытын ай гуръёсты басьтыны, газ гуртъёсын? Ну, не знаю, ну, вот, наверное. Иське перепечен шуиськоды. Это, быдтылӥм ини тани гурез. А вот, а мон, например, наоборот, вильдытӥ гуртам гур. Ну, мынам гуре педлон. Вот всё равно берытскиськом, ну, толалтэ уд эстӥське дыр. Ну, толалтэ уг, конечно, толалтэ и некогда. Вообще-то весь урокъёс, дасяськытэк ӧвӧл. А гужем пиналъёсме, эшъёсме ӧтьылко, куноосты ӧтьылко, туж яратӥсько и всегда. А тӥляд асьтэлэн коркады-а, мар-а? Да. Это самое, например, мынам алигес мон, кызьы со, апае кулӥз. Это самое. И мон сое утялтӥ кык ар, со кыллись вал. И вот 40 кулыкыз, тани 40 уйзэ, арзэ лэсьтык, арзэ ини лэсьтык, тани укмыс нуналзэ лэсьтык. Тани, это самое, ӟуч сямен. Чтоб взять, шыд, лапша пукто. Малпасько, ну, это, кисаль лэсьто, мон малпасько, ну, удмуртъёслэн со ӧвӧл ук сиёнзы. Ну, мон доры чисто удмуртъёс лыктозы. Ну, неужели мон уг шедьты? Мон весь вань литератураез, библиотекае но ветлӥ, весь ваньзэ пережила. Шедьтӥ ук. Асьмелэн кулэмъёслы шыдлы пукто вал сӥльын, бадӟым кусок сӥльын. Сэре пичиен, пичиен. Вот кыӵе сӥльын-а? Это самое, ну, наверное, кыӵе ке, это самое, ну, кыӵеез вань, кыӵеез вань, наверное. Ну, сӥльлы отын вал, ӧй вал валэктонэз. И мон шыдлы пуктӥ. Лэсьтӥ именно удмурт сямен. Табань пыжи. Потому что табанен обязательно. Со 40 уяз но, укмыс нуналаз но. Пирогъёс, со чорыг пирогез, чорыг, марымзэ вандыса уг сиё вал ук, а именно вылзэ гинэ вандо вал, это сам. Сое со няньзэ, это сам, ваньзылы пичиен но сётъяло, и со нянь вылэ чорыгзэ поно вал. А остальнойзэ пуньыен сиё вал. Отын лымыез вал, лымын кулэ вал со, это сам, чорыг, и мон сыӵе пыжи. Ну, мынам мамаосы кыкез но, соиз но, таиз но. Шумпото прямо, соослэн сыӵе гордость, мар-а, данъясько монэн, что вот. Вот кинэ ке но дышетскисез кельтоно вылэм. Ну, тани, ну, нылъёсы но мынам уг басьто ук сое. Мынам нылъёсы гинэ но уг басьто. Асьтэлэн нылъёсты? Да, аслам нылъёсы. Кык кузя нылъёсы. Кык кузя, ну, таре пиосылы гинэ сётӥсько на, ну, внукъёсылы. Соос озьы ик пӧраськись-а нылъёсты? Мынам, Надежда Николаевна, юанэ вань, а табань, ну, со валамон, со сыӵе вӧсь сиён, а шуо, пересь узлы одно ик перепеч пе пыжоно. Со ӧвӧл-а шонер? Ну, не знаю, мон кӧня лыдӟи, перепеч в основном со туж бадӟым куноослы потто вал. А табань котьку но. Каждый нунал но сиыны можно вал. И вӧсяськыны но табань, и куноослы но со табань. Ну, в общем, повседневный и праздничный. Кызьы индиецъёс чапати да, вот, мар да сиё, асьмелэн табань нянь интыын дыр вал со. Нянь интыын. Нуналлы сиён. Вот табань. Табере мынам чеберлык сярысь сюлмаськеме потэ. Тани куддыръя учкисько ӝукез, о, вож, тани тужгес но со Кавказ палъёсысь сыӵе вож турынъёсын, сыӵе вож, чебер, горд емышъёс, о, емышъёс, фруктъёс, о, улмоос. Ну, пӧртэм гранатаос, сыӵе яркытэсь. А асьмелэн сыӵе кӧсыт адӟиське: картошка бездыт, кубиста, кубиста бездыт, шыд бездыт, тани шуом, туж ческыт шукисаль. Но тазьы ӝӧк вылэ пуктӥд ке, чик чебер ӧвӧл. Аппетит уз ӝутӥськы. Уз ӝутӥськы. А кызьы сое чебер матоно? Ай, даже уг но ярато ай шукисалез. Ай, веръямтэ адями ай учкоз, мар со, ещё юрдоз. Это самое, да. Пӧсьын ещё со же кезьытэн гинэ ческыт. Вот, это самое, ужан тӥям ӟучъёсызлы силом. Ну, ой, прямо нырзэс ик оло кыӵе каро. Ну, утчам беразы, это самое, синъёссы ик чиляло, чиляло, сыӵе, кыӵе вайна, вайна утчало. Вот. Ну, конечно, шукисалез, наверное, номыр но уд чебератны. Если вылтӥз стаканзэ чебераталды, стаканзэ гинэ. Дурзэ кызьы ке но, дуръёссэ сакырен или я, со, шуэн, кисточказэ одӥ гинэ. А так, ну, именно посуда. Шуэн тӥни чебер адӟиськоз. Если ачиз блюдо чебер ке ӧвӧл, посуда утчано. Посуда. Сэре асьмеос но пӧртэм турын-куаръёсты со мятаез ик поныны быгатӥськом ук. Кин уг лэзьы. Вот. Это, со пумысен. Толалтэ. Шедьтӥд ай сое. Ну, куасьты? Нет, ну, мята, например, товбыт оранжереясын вузаське но со. Ну, али вузаське но, десертъёслы со всегда. Кавказецъёслэн, Кавказ кухня шуид ке, то шедьтод ук толалтэ но, сӥзьыл но. Мон сое пӧрасько ай. Мон сое универсальный сиён пӧрасько. Вот пельмень. Малпанды кыӵе тӥляд, Надежда Николаевна, вал-а, шуом, тани сыӵе, ну, мечта, шуом, ой, чагыр малпанды, пыриды но Ижкарысь одӥгаз ресторанэ, туж ческыт удмурт сиён сииды. Ой, единственное, что мон туж, яке это самое, ресторанэ, конечно, уг ветлы. Мон ресторанэ ветлӥсько, знаете, ку? Со, ку квалификациязэс ӝуто поваръёс. И монэ не та палысен, а со палысен ӧтё. И соин мон, конечно, дунъёссэ но уг тодӥськы, мон туж ческыт сиёнъёс веръясько. Дунатко, кызьы ке, дунъясько, дунъясько, оценка пуктӥсько, но это самое, уг быгатӥськы, например, соосын рекламировать карыны со блюдоез. Вот единственное, соос турко, но соос больше возьмато мыным, лэсьто, верало, но соос не повседневное блюдо. И вот, в принципе, вот мынам мечта, ну, конечно, удмурт ресторан усьтыны. Чисто прям вот, ну, тани прак йыркур луэ но, тани бигер но вань ини ресторанмы, это самое, япон, узбекский, японский, ӟучез али усьтӥзы ини, династия. А удмуртэз ӧвӧл. И мон вот, ну, некинэ, ну, или мон ачим, наверное, ну, мон, наверное, мылкыдам ар уз тырмы ни, малпасько. Ну, может, и тырмысал но мынам. Тӥляд тодонъёсты бордады кыӵе ке менеджер, ӵошен кутскиськоды. Вот, да. Али кыӵе борды тросгес. Вот, тодонъёсы вал. Прямо сыӵе коркан, именно вот музейын, асьмелэн Лудорвай музейын можно вал лэсьтыны. Отын же ӧвӧл. Отчы нимаз мыныны кулэ. Татын карын мед луысал. А кыӵе кухня тӥледлы асьтэлы кельше тужгес? Удмурт. Нош яратоно сиёнды кыӵе? Ну, не знаю, мон, наверно, ваньзэ яратӥсько. А мукет калыкъёслэсь кудзэ дунъяськоды? Нокинэ но мон мукет калыкъёслэсь. Мон, это, дышетскисько пӧраны мукет калыкъёслэсь сиёнзэс. И пиналъёсты но дышетско, ачим но дышетскисько. Но аслым мон номыр но ӧй басьты. Абсолютно. Сюлэмдыя ӧз лякиськы. Ни китайский, ни итальянский, али, ну, европейской кухня сыӵе али сураськиз ини, но вал ини кудӥз это самое. Но соусъёслэн туж интересно ещё. Вот соуссы, конечно, вот соизэ мон, наверно, аслым басьтӥ. Туж бадӟым тау, Надежда Николаевна, та тунсыко но пайдаё вераськон понна. Эскером табере чечыен кунян сӥль пыжыса, о. Туж потэ. А кунянэд вань-а? Ма, мар понна ма вань асьмелэн вузкаронниос, базаръёс. А мынам туж потэ дорады ресторанады вуылэме, удмурт ресторанэ. А кытын со? Тӥ кылдытоды? Малпанды вань, озьыен быдэсмоз. Мед быдэсмоз. Поттом, поттом, дасялом тани. Ческыт гинэ пӧсятэмдэс юыны пырим, вождэс эн вае. Вож полышто, вылӥсь полышто, ми ке юим, со но буш кылёз. Таӵе вал туннэ пумиськонмы. Арня ортчыса, Светӥос нош ик усьтозы ӧссэс кунокуазы. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько тӥледлы ваньзэ умойзэ гинэ. Шумпотэ улонлы, шумпоттэ улонэз. Мон, Светлана Пикулева, сӥзисько тӥледлы сюлэм шуныттэс матысь адямиостылы кузьманы. Соку соос но тӥледлы ӟечсэ сётозы. Мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы ваньзэ ӟечсэ. Утелэ асьтэдыз но матысь ӵыжы-выжыостэс.